Tau sa kei kamei tuang point kathumh ta, it requires relationship, it is an act of remembrance, and it is a privilege to re-examine ourselves. Mi tuang point kathumhmei aniu kakhat lana, aniu hu khou sei louna bammei tuang table ha, mi hei aniu ruina Poubauhmei taektw ramhmei tu thei, maniat taektw twna kazanc hei phuaklouna sei aniu kawna bammei tuang e. Mi tuang table khou aniu every first Sunday of the month aniu guang kariu lana communion hei aniu sw cham tan tan the. Tiki mi tuang communion tuang thukmei kalam hei, timik kathuic, sinthaumei kathuic, kupna saengna ra bam ngam lak nimei tuang luan naimei khou tei aniu duina na takei ra rap the. Sei hei mi tuang table aniu hu khou lam palouna bammei khou, Lord's Supper tuang lam khou Bible ruina tabui sa cho twmei ha, aniu meic guayna zaucdiang e tw tha, gayranv nimei tuang nai pi zaeng khou ruina thau dingmei tuang e. Kana mi hei maniat taektw lam khou aniu meic guayna sei hei zauc cham puni. Mi tuang maniat taektw lam khou hylouna naimei aniu tuang scripture reader ruina First Corinthians chapter 11 tuang verse 17 khou ruina 34 nganv tei pa palou kan the. Kaganv khat khou October tuang bu 1971 khou Iran twna kawmei kandih khou syan sin dih sinmei pu akhat ruina guangc Resarok Lema ni kazauhna kandih sinna bammei dih sinpouc nunc kaguay ta kaw kariu guanglouna, khumki ngaidai Persiamei tuang kandih tingkum 2500 guang tangmei tuang thuancku chammei tuang ngai laeng palouna naptu chazang khang kabailou lana tu chammei tu e. Mi tuang mung chara khatna, timik khatna tatkeimei tuang mung khou tiipat kamei tuang syan hei US tuang dollars khou 100 million se twna charynmei tuang syan hei lam palou the. Kaganv khou tei mei kumna tuzangmei tuang table akhat set swmei ganv khou million 100 kaina set swmei tuang table ha kandih khou kaman kungliangmei tuang table di the twna sana bam khwan e. Mei kiu di tha twmei hei zauminna zauc keymei ganv khou kaman kungliangmei tuang table ha 100 million kaina kasiamhloumei tuang dining table ti ramh mak bam khwan e. Tiki kaman kungliangmei tuang table ha aniu communion tuang service khou asei kummei aniu hu lamlouna bammei mi tuang table khou kazauhloumei tuang elements ti thu huang hakmei tuang kaman de. Kummei ki mi tuang celebration ha nai nuh khang lingthauloumei thu charynpui man e. Kalam thu mi kumhmei tuang communion service nai nuh khang Ravguangc Nac Mpouh mi tuang baanv khou kalung keylouna, kazei luangc palouna, kapumc baklouna aniu pamei guay ta thuaklou khang theiclou kamei tuang e. Kaman kungliangmei tuang table ha Ravguangc na theiclouna kasiamh thaulou kamei lingthauloumei tuang table rei twmei ha aniu meic guayna sei hei ningtow khang kage nai. Hei zaeng rui communion tuang table ti ha ramh sw ramh sak mak khang, ramh sw ramh sak makmei tuang thiak khou sw mak khang aniu karam ni nai. 1969 khou US khou ruina Apollo 11 bu ku ni the twna samkumei kang khou mei tuang Apollo 11 tuang crew ha ganv thumh mak de tu e. Mi tuang ganv thumh pang khou tei kandih, bu kandih kaina ni rey liangmei ha Neil Armstrong e ta aniu rui thayna bammei ti the. Mi tang kaina ni damei pu zanc tei Buzz Aldrin, Aldrin. Meipu hei Presbyterian Church tuang leaders khat sw lapui zaeng khou ra mi tuang bu kurap twna bu khou kaina mi tuang rocket tei kaina dinglou rap twmei kang khou Kapaeng pat mak khang mata khat kabang thangc control room kandih khou bammei rui na saloumei ganv khou, mata khat rey reyna mi tuang rocket lungc khou dungcna bammei ganv khou ta Buzz Aldrin tw bammeipu rui na katuang church khou leaders nunc khou kamei rui kachuna thanna nuhloumei lungc khou ta communion tuang element hei kamei phungc ku the. Phungc ku lana John chapter 15 tuang Bible bam, I am the vine, you are the branches. Ai hei drakha luai e, nangniw hei kachi e. Bu kaina Armstrong ni kaina ba mak khou, kamei ni kaina ba mak khou, kalung thangc mi tuang bu khou tei kai bam sini mi tuang spaceship ta control swna bammeipu, dungc bammeipu, pat makmeipu tei ni bam bammei tuang ganv khou, rey reyna, rim rimna, mi tuang Holy Communion ta bu khou reymei swna Buzz Aldrin rui na taanv kamei tuang e twmei record hei nai. Tiki tui sw twna mi tuang ganv khou tei 1969 khou mi hei kandihmei khou lian mak tuang cho tw thei, Apollo 11 ku mak khou, Apollo 8 mei tuang space khou samna bammei ganv khou, thau reymei tuang Bible bam Genesis hei quote swna, mi khou tat bammei tuang crew member nunc tw rui na Bible tuang cham tei dincna bam tei bi zaeng khan khou, ravmaek e twmei maansei ganv khat rui na case swna, NASA tei hei case swna gut tei bi zaeng khou rui, mei tuang bu kut ku nung, mei tuang communion tei meic guayna ma khou lian mak tuang e. Hei di kamna, nthukna, mei kummei tuang bu ru khou kurap twmei ganv khou kalungning khou mei khat thu ai mi bam khou tei guang ding tang e tw tha, taanv ni de twna kamei rui taanv kamei tuang pary tei patowmei ganv khou meic lungning khou mpeyna kha katiuloumei khat sw e. Seimei guayna ta mi tuang table khou guang ni khou kariatlou nimei thu, mi ha chiumei tuang e twna laalou rio twna, mi tuang taanv taanv nimei ganv khou Poubauhmei Ravguangc rui aniu khou nai kandiu khang chamdaloumei tuang Bible bam nunc tei asei aniumei guayna zauc cham puni. Aniumei guayna zauc cham ni khou thaylou nimei hei Lord Supper ha aniumei guayna mania tak tu twna kaw bam sini, kaganv kaganv khou katuang katuang church khou mi hei kazanc bai baina sinsw e twmei ha aniu thaylou khang e. Lord Supper hei Poubauhmei tak tu twna sana bammei hei New Testament tuang ganv khou apostle nunc rui ringcna bammei ganv khou, Paul rui ringcna bammei ganv khou mi tuang zanc tei hei Lord's Supper twna kawna bam hamh khwan e. Kumna second century pat datmei ganv khou ha Christian swna bam bammei early church rui na mi tei hei Eucharist twna kaw thau khwan e. Mathang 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 swna kaw thau khwan e. Eucharist twmei hei tabui thangc rui guang tuang cho tw thei, Eucharistia twmei Greek tuang latkaeng khou rui guang tuang e tw e. Anu mi tuang latkaeng kaba kiu thu thanksgiving ramh e tw thei gratitude sa tuang e twna sa pu e. Mi khou tw rui mathang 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 guang lana 15th century guangmei ganv khou ha church tei hei reform sw dat mak nuh mak khe twna reformers nunc rui na kaniw lungning khou mi tei hei Lord Supper le communion hei zay kariulou lana, Ravguangc le twna maniatna aniu guay laa chamh bam nimei tuang fellowship khat sw bi zaeng khou rui kazanc hei Holy Communion twmei gay pung e twna kaniw rui machunloumei khou tei thau lana sei hei aniu rui na Holy Communion twmei taw phauna 21st century khou sinswna bammei hei reformers nunc rui na kawloumei tuang latkaeng e. Ki aniu tuang church nunc khou taw hei gay thangc Poubauhmei tak tu akhatni maniat tak tu twmei ha aniu rui na sinswna bam bammei tuang e. Na mi tuang maniat tak tu lam khou reymei Corinth 11 tuang 17 khou rui na 34 nganv tei aniu rui zauc keymei kang khou para kathumh laatow e. Mei katu tabui cho tw thei, maniat tak tu tu khang guangmei aniu guay ti ha Bible rui na command swmei ha maniat tak tu tu khang guangmei ganv khou relationship ha darkar nai e. Maniat tak tu hei ningtowmei tuang mung e. Maniat tak tu hei aniu rana aniu lam khou kathay dat khang kadaw samei tiiloumei tuang kaganv e. Ravguangc tuang thanmei latkaeng aniu meic guayna zauc cham puni 17 khou. Tiki kabangc khou lat bam hei sa nimei khou hei thu, ai nangniw ta thuanc ku khang mak ge. Paul rui na Bible khou Corinthmei tuang church khou maniat tak tu lam khou khatni communion tuang service khang Lord's Supper guang guang kariumei kang khou Paul tuang muang khou rui patmei tabui cho tu thei, nangniw guang kariuna bammei khou ha, ai rui nangniw ta thuanc ku khang mak ge. Tabui sw tana thuanc ku khang mak tuang, kalam thu nangniw guang kariumei tei gay khang hamhna si khang di the. Reyliangmei khou nangniw guang kariu bammei khou tei lungchamh makmei kang nai e twmei ai sw e. Hei tei nchumhmei asaekc nai khwang the twmei lwm the. Nchumhmei khou bammei nunc ta nthanna thay pat khang nangniw pang khou kalang thu nai ni twna the. Paul rui sana bammei hei church khou division thu nai ni twna the twna sa tu ram e. Paul rui na sa bammei tabui cho tu thei, Jisu ta lwmlou changmei, Jisu ta lwmlou makmei, thanmei panty khou lungcloumei, than makmei panty khou lungc bammei twmei hei thu, mei tuang distinction hei thu church khou nai rap ni tina de twmei khou hei thu Paul hei nuh e. Tingkauh ta nimei, Ravguangc ta lwm mak ngamei kuam ta nimei, mi tuang khaklangmei thu nai ni twna e. Kummei ki, nangniw church khou guang kariumei ganv khou hei lungchamh makmei naimei tei thu nuh mak ge. Nangniw kakhou division naimei tei thu nuh mak ge twna samei tuang e. Nangniw guang kariu khou tu bammei tei Poubauhmei tak tu, tu tu hamh e. Kalam thu nangniw tu pi ganv khou khat khat ta nkhwan makna, kakhang khangna tu the kumna, gaanvsaekc thu ndauhna bam, gaanvsaekc thu zang ba bam the. Nangniw tu zang pui bam khang, nangniw tu zang pui bam khang nangniw kai maekna cho? Hamhmei thei nangniw tuang phuamling ta, hamhmei thei Ravguangc tuang phuamling ta thow sw makna lungcsimei nunc ta swzak bam tu cho? Mi lam khou hei ai tabui tuang lat sau twna cho? Ai nangniw ta sa thuanc bam khou cho? Ai nangniw ta sa thuanc khang mak ge. Mi tuang Bible bam guay khou rui na, aniu guay how patmei hei tabui cho twmei kanv khou, maniat tak tu tu khang guang kariumei kanv khou, Poubauhmei tak tu tu khang guang kariumei kanv khou, Corinthmei tuang church khou division nai he. Kalang pat the. Mi tuang kalang patmei tei tabui tuang lang cho twmei zaumei kanv khou, Corinthmei tuang church khou hei ravkai khatna khou tu ku bam tuang, guang alu khatna ni swan bam tuang, Ravguangc tuang latkaeng akhatna ni kathayna bam tuang, lwmmei ni Jisu na ta lwm tuang, tatnamei ni tingkauh tat khang tu tuang, paap kuakmei ni Jisu na khou rui na laatow the tu tuang, tiki kalung khou tu kalang pat bam tuang. Tabui swmei tuang kalang cho twmei kanv khou hei, lungcgaymei lang, lungcsimei lang twmei tuang division hei nai bam khwan tuang. Ravguangc tuang latkaeng khou mi kumhmei gu sw ga swmei tuang lulungc ti ha Bible rui na condemn sw e. Jakob 2 tuang 1 khou aniu meic guayna pai tu the. Khrista Jisu thu gu sw ga sw mak ge. Ephesi 4 tuang 31 khou zauc tu the, khumei lungning, lungpuamhmei, raluan phukmei lungpuam, akhatni lungpuamhmei, akhatni mei khou hei mamamei, khatni swrauhmei, mi kumhmei kaguay hei nangniw pang khou nai lak nina re twna Bible khou hylouna naimei tei asei hei aniu khou how e. Aniu tuang church nunc khou, lubuay ni khatna de, Bible ni khatna de, kalum bammei ni Jisu tana de. Taanc kei bammei tuang taanv kaguay ni Ravguangc khang guangcdic khang twmei swn sin de. Tiki tabui sw tana cho, aniu kakhou kalang naina bammei ha. Mi sei hei, aniu meic guayna kakhan minc kei dat khang kage nai. John Wesley rui na, kamei Methodist tuang denomination lingthauloumeipu the John Wesley ha. Revival daihmei England khou phungc guangloumeipu the, mipu ha. Katuang sermon nunc khou rui, gaychamv paan khou rui na, maansei lak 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 lunghlaic kameipu the. Kathuat simei, karau simei, kathiak simei, revolution ta nganvna kham ngammei tuang ngam Ravguangc rui tiilouna, tat tiimei revival guang kameipu the. Kamei rui zaengna khat zipna bammei ganv khou, John Wesley ti hei meic kuam tuang raengkat khou, gate khou hei duang guang the tu e. Guang guangmei ganv khou, John Wesley rui than the tu e. Khou hei Catholic nai bo twna sa ke, nai e twna sa daw e tu e. Khou hei Baptistmei nai bo twna sa tiki, nai e. Khou hei Methodistmei bam bo, bam e. Khou hei Presbyterianmei bam bo, bam e. Baptist ni, Catholic ni, Presbyterian ni, Methodist ni, meic kuam khou bam dut dut tuang. Kamang thangc kiu tingkauh tuang chaengmun khou duang kulou dat the tu e. Khou hei Methodistmei bam bo tei bam ma tuang. Rim tuang. Khou hei Catholicmei bam bo tiki rim bam tuang. Khou hei Baptistmei bam bo tiki rim bam de tu ne. Khou hei Presbyterianmei bam bo tiki rim bam tuang. Meic daw ma tuang. Kalung thangc bai bam mak nga cho twna than tiki. Meic bam de tu tuang. Kummei ti thow thow cho bammei tiki. Khou bammei guay thu Jisu ta lwmlou kamei Christianmei sin de. Aniu tuang church nunc na, we are so divided by denomination. Doctrines rui, denomination rui, taw kalang pa bam tuang. Ai thu mi tuang church khou tei gut nuhmei. Ai thu mi tuang thiak tei sw nuhmei, aniu kalang bam tuang. Bible khou hylouna naimei ta compromise swmei ta thu, Bible rui nuh mak ge, kummei ki Khrista zanc khou kalang patmei ta thu, Bible rui na nuh mak ge. Gay the, Baptistmei lang, Catholicmei lang, Presbyterianmei lang, Methodistmei lang. Hei guay thu kalang cham rap pat ti tuang du kalang pat dat mak kha twmei kan khou ha. Mei hei Methodistmei church khou ni, Presbyterianmei church khou ni, Baptistmei church khou ni, Seventh Daymei church khou ni, sei hei Catholic tuang church khou ni, kalung khou division nai dat the, tui tuang division. Lungcgaymei lungcsi ma. Ningtingmei le pangmei. Kauhmei thak khou bammei le twna namei thak khou lungc bammei. Heihmei le heih makmei. Ngam naimei le ngam makmei. Aniu guay khou kalang kalang pat dat the. Meic ru gu tui tuang tu the, duang gaymei lang, duang simei lang. Aniu tuang church lungc khou nganvna kalang, kalang, kalang patna lungc bammei tuang phuamling daban nai. Meic kumhmei tuang swn lungning phungc lana, lungcgaymei lang rui na, Poubauhmei tak tu tu khang thena kalang guang dungc, lungcsimei guay tei rui na Poubauhmei tak tu tu khang thena kalang dungc tu lana, tu thaumei kang khou rey nung tuang communion thu kum ta makna ci. Rey nung tuang communion thu nap tu tuang de na. Kakai kakai khou naimei guay tei phungc guang lana tuna bammei khou ta. Church e mit gutpui kang khou thu, Corinth tuang church khou guangmei kang khou thu, Paul rui na Ravguangc tuang latkaeng khou kaimei hei nap thu kai thangc tu tho. Dapna guang khang e ti tu thu, nang kai thangc, kai thangc de nap tu tho. Khou e thu, guang lana, kalang patmei ti thu sw dat na khe twna. Poubauhmei ta ningtowna taanv nimei tuang lulungc pui zaeng khou rui, Khrista ta maniatna tu khang de, bungc padik khang, ba khang tu khang namei twmei khou tei, Corinth, reymei Corinth 11 khou rui develop sw guang kamei tuang. Mi tuang church khou tei kalang kalang pat bam tan ci. Na mi tuang Bible bam rui dinhmei hei tabui cho tw thei, Poubauhmei tuang tak tu tu khang guangmei nangniw kang, nangniw guay khou ha relationship darkar nai. Zianmei tuang riang hei darkar nai. Akhatna swmei tuang lungning hei nangniw khou kage nai. Khou hei nai bammei tuang darkar dui, khou nai bammei tuang tian, Poubauhmei Ravguangc zanc khou mi hei kata ningtowna tu ru kho twna, kathiak sumhma tu bam sana, puatchei tei sumhmei thiak khou lou lana tu bam sana, nangniw kakhou division nai bammei tu tha, nangniw kakhou lungcgaymei le lungcsimei tuang kalak khaklangmei nai bammei tu tha, nangniw kakhou thaymei le pangmei tuang kalang nai bam khwan e tu tha, nangniw khou saekmei daihmei le suan baengmei panty khou lungc a phitu phizang bammei kalang naina, class naina, division naina, category khaina bammei tu tha, mi tuang communion khou guangna participate sw bammei tei sa khang de. Corinthmei church nangniw guang kariuna bammei khou kia, ai nangniw ta thuanc kulou khang mak e twna Paul rui na Lord Supper tu khang guangmei guay ta phut kamei tuang e. Sa hei aniu tuang church khou bu pum tuna bammei tuang communion ha, Poubauhmei tak tu tu khang guangna bammei khou hei unity nai de cho. Nang lungning khou meic ganv khat ta grudges naina, kuaklou ngam makmei tuang swn naina, karaengmei rui padik nga, zauczihmei rui padik nga, aliumei rui padik nga, Poubauhmei Jisu Khrista ta ningtow tu the twna mi tuang buang, mi tuang tian sinthau bammei tei gay khang ramh e, nangniw guang kariuna bam a, nangniw guang kariuna bammei hei si khang de twna First Corinthians chapter 11 tuang verse 17 khou hyloumei ta, nangniw guang kariu bammei, Poubauhmei tak tu tu khang the guang kariu bammei tei gay khang khat cha ramh e, si khang de. Kalam thu nangniw khou daic liang a kage naimei ha relationship hei require sw e. Aniu rana aniu tuang lungning ta Aniu kakhou tabui tuang chwn phungc bam tu cho twmei ha, aniu zauc ta khang kage nai. Kaneimei khou, maniat tuang taektw ha, it is an act of remembrance. Ningtow khang aniu guay ta mi hei taanv o twna samei puat e. Aniu karuh thangc naimei Bible tei pakeimei kang khou, Poubauhmei Jisu Khrista ta tii pat nimei zingbangc kamei rui thuanc kulouna, tian ti sinthau lana, bi bak lana, mi hei nangniw khang bak paloumei apumc the, mi hei lana tu tho. Buang thei ni sinthau dat lana, mi hei nangniw khang luangc keiloumei azei the, nangniw lana zang tho. Kaneimei taanc patmei khou hei kamei rui na tian sinthaumei ganv khou ni, buang sinthau datmei ganv khou ni, do this in remembrance of me. Ata ningtowmei swna mi hei taanna bam khang e de. Tabui sw twna Poubauhmei Jisu rui na mi tuang example ha kata ningtow khang activities hei set swlou tuang cho tw tha. Sei buang sinthau bammei le tian sinthau bammei tabui khang cho tw thei, aniu tuang memory ti ha tina refresh sw bam tuang de. Ravguangc Poubauhmei Jisu rui taloumei ta tiningtow khang aniu ta katiu bammei tuang e. Kalam thu aniu hei amuh tatmei nunc tan se. Zaeng ni khat, ganvthauh ganvnei kai gayna, kanow kanei kai gayna bam kiu, ganvthauh khat rui na fencing khou pat lana ngang kei lana kachu the tw ne, Sanapo, Dula nungmei tuang seminar tei nang nei tatlou dai, church khou sw kamei tei. O, tatlou e, kai nei ni twna. Mei tei kumhmei tuang seminar cho kumna, mei tuang resource person zanc na ti nang thay tu, thanlou nina sa tuang e twna. Dula nungmei tuang seminar ta tui cho tei memory improve kumna tisw khou to twna, kathay cham tuang de twna meipu rui sa pui za the. Resource person zanc thu kumna twna sa tiki, chis, kum tuang ding e ai, muh lan thina ni. Kum tuang ding e, karim thu nam gay twmei mun, tiki kasau thu nai twmei ti, kummei mun ding chai muh dat kan thina tw twna kai gay khou bammei than bammei pu rui, Rose cho sa tiki, o, Rose ti ding e ne. Kum ti resource person zanc ti Rose kaw o te, ai, kiu ramei, kadaeng ding bang kanow daeng pat dat la, Rose Dula nungmei tuang resource person zanc ti kum bo. How to improve your memory seminar tuang theme ha. Tiki kanow Rose zanc zanc muh dat thena. Kumna na resource person zanc ni ningtow dat khang karim nam gay ti kasau naimei tuang mun zanc ti salou. Kai gay pu rui Rose kanow zanc bam khwan. Aniu maansei nana khou amuhmei ha, aniu khou nai tuang se. Amuh nuang nuang tuang. Kum ti bi zaeng khou rui na, mi tuang communion tuang table ha, Ravguangc rui na ningtowna bam khang taanv o twna aniu khang lingthauloumei tuang e. Mi tuang table ha ramh baihmei ramh e. Khrista ta ningtowna bam khang kamei rui cross khou theilou e, kazei luangc palou e, kapumc baklou e twmei ti ningtow khang de. Tat kamei tuang church kahouh thau reymei ganv khou ha, communion tei tii thuk langlou dana, kaganv khat khou transubstantiation twmei tuang theology khat rui develop sw the. Transubstantiation ni tabui cho tw thei, minister rui khou guang lana, amuh rui guang lana, kamei rui na kalumlou rap twmei kang khou, huayneylou rap twmei kang khou, tian tei Jisu zanc ling di the, drakha dui tei Jisu zei ling di the, kating khou rui na transform sw the, miracles kazauh the, ai zangna bammei ta, drakha dui tuang mahau bam nuh e ki, Jisu zei ling di the, ai tuna bammei tian ta, i cham chammei tian kum bam nuh e ki, Jisu zanc tu bammei la khan di the twna, mei tuang ravsuai khou tei, mi tuang transformation na khat hei pat the twna dinc bammei khou ta, aniu cannibals ramh e. Mei khou tei pastor rui guangna kalumlou twna, mi tuang tian le drakha dui tei zanc le zei guan mak ge, mi tuang theology hei nuh mak ge twna transubstantiation ti ha deny swlou ta the. Mi deny sw dana bammei ganv khou hei consubstantiation ha, consubstantiation hei pat thau ta the. Mi tuang theology rui tabui cho tw thei, pastor rui na khou hei kalumlou rap twmei kang khou, tian ti Jisu zanc, kumlana drakha dui tei rui Jisu zei, guatmei chang thu guatmei ki, kalumlou rap kang khou Khrista tuang bumaengh rui kaina towlou the twna. Drakha tuang buangc khou ti Jisu tuang spirit rui kaina bam the. Tian khou ti Jisu tuang spirit rui kaina bam the. Mi hei aniu rui na katuang bumaengh ta tubin zangbin tuang the twmei tuang theology khat rui develop sw dat tuang. Mi kaguay hei analyse swna zauminna zauc kaimei ganv khou, mi Bible paeng khou lat de, kalingmei Ravguangc tuang latkaeng thu tabui cho tw thei, Khrista rui nang khang theiloumei ta ningtowna bam khang, it is an act of remembrance de. Jisu rui nang khang theilou e twmei ta ningtow khang ta pla de. Amuh mak khang twna Poubauhmei Ravguangc rui na lingthauloumei tuang e. Mi tuang taanv e taanv o twmei khou ta, Asei hei church ruina tana bammei tuang e. Kathumhmei khou, Holy Communion tuang kadaw chamei tu cho tw thei, it is a privilege to re-examine oneself. Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng, mi na thu ai meic guayna khang pa palou dat ni e. Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei tei, aniu meic guayna pa sam khang sw khou, khou hei palou ni e. Mi kiu thu nangniw mi tian hei tupui kathuic khatni mi buangc hei zangpui kathuic, Poubauhmei theicloumei ta kamei guang mak san dincdauh bam tuang e. Mi ruc khou rui thow puni Poubauhmei tuang tian tei tu biu makna tupuimei, akhatni katuang buangc tei zang biu makna zangpuimei tei Poubauhmei pumc khatni kazei ruc khou nkhuaypuimei e. Hei zaeng rui meic kathuicna kalam kalam khou kakhan rey lana, ntian tei tu kandiu khatni buangc tei zang kandiu. Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng. Mi tuang khuangc ganv ha, aniu rana aniu ta latzan sw nimei tuang kaganv the. Mi tuang latzan ki tabui cho tw thei, ai hei Jisu Khrista ta lwmlou chang tha twmei, atuang ringc bam than tha, ai tingkauh tat pan tha, ai paap kuakloumei tei laatow tha twmei tei rui na, number one, aniu rana aniu ta biumei sw nina re twna bammei. Kaneimei khou, ai taw lungc bammei tuang panty khou ha, atuang bumaengc panty akumhna lungc bam tu twmei ta, nang rana latzan sw o. Jisu ta lwmlou the, taw thu nang ning swna lungc nuh the twmei ta rau ma. Jisu ta lwmlou the, nang tingkauh tat pan the, nang khou paap kuakmei ti nai the. Laatowna mi khou tei lungc tana bammei ganv khou, nang panty timik timik tuang panty khou, Ravguangc hu khou nang kum tuang swna lungc bam tu twmei, nang rana nang ta latzan swna swthan patna mi tuang buangc khatni tian ni sinthau o twna. Meicpui khat nai tu e, kanin si ma, kaganv rui sini sa dat ngam makmei, na kuak phiuna bammei kiu, window launa kummei tuang glass tuang window naimei kiu, zauc paramei kang khou kaigeymei kai phey phauc bam rap twmei sing hinglou bammei tei zauc sa rap twmei zai. Kalung puam kanin sina, na kuak phiuna bam zauc parau tiki, kaigeymei hei phey soulou lana, pat lana phey hei gaulouna lam bammei zai. Kumna khou, zauc zauc kapu ti guang hui twna kaganv ta kaw zauc ti si, heipui ti si, katuang phey gaulou bammei ta, phuam karuk kuk tana thut, phey san sou thaeng bi zai ni, twna sa bam the tu ni. Kaganv ni la sa mang kinglou the. Thuanluan na kuak paphiam da the hei, kaigeymei kai kani, phey pan phauc sa ra bam da rap. Kaw da tiam the tu ni, chi, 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 kapu ti guang zauc si, phey ti bala si phuam de ki, pana ham lam bam di ni, phey sou thay mak bi zai twna sa bam de tu e. Nei thumh pi nei thu, zauc parap tu tiki, phey hei than tiak tiaumei phey hei pana sing khou lam rap twna, kapu tei guang guang, ai ni nungc sa ding e ni, phey sou thay lamei tu bammei, sei thu kamei phey thow rui sou sadalou twn sw, phey than bam ti hei, taw lam bammei phey ti ma than ti the twna sa pi za the. Kaganv ni sa tu e bungpui le, ai lathuan ti thau zai na, akai tuang mingsiam tei sw thanlou tan de twna sa twn se. Neih khat phey phuam e tw bammei ha, meicpui tuang phey ti ramh e na. Kakai tuang chaksang tuang nai bammei tuang window glass tei phuam twna, phey phuam e bam pi zai na ci. Tiki mei nungc e tu kaganv rui piu kinglian mak kena thauna window glass sw thanlou rap pi ganv khou, phey tei than khang how pat the. Aniu tuang kandih khou judgmental peyna sw tuang. Meic rammei tuang suaimei ta peyna how khang sw tuang. Aniu Christianmei nunc ha. Dai liangmei aniu ramh thaylou ni ha. Spiritual brightness khou rui aniu duak khang sw. Poubauhmei Jisu ta nganvna nang thu than makmei paapmei de twna sa ngammei Pharisee, Sadduceesmei nunc e na. Tui zaeng rui cho tei kamei ravchap tat re twna zauh tuang ci. Kamei ravchap tat re twna kakhan bi zaeng rui, meic ganv khat ta zauc rap twmei ganv khou, Ravguangc Nac Mpouh tingkauh tuang bam patlouna guangmei Jisu ta nganvna than makmei de, phuammei de, paapmei de tw tuang de na ci. Mi kummei tuang spiritual brightness khou ra, sei Christianmei nunc aniu duak khang sw ni nai na. Aniu ramh thay ni nai. Kum di zaeng khou rui na mi tuang maniat tak tu tumei ganv khou, nang rana nang ta latzan sw o. Nang kumhmei maansei cho lwmmei panty khou, nang kumhmei tuang lulungc khou lungc bam tu twmei hei, nang rana nang ta latzan sw o twmei hei Bible tuang command e. Sei hei aniu meic guayna, aniu tuang panty, aniu tuang lungning khou mi guang dan kage nai. Billy Graham rui na pastor tuang conference kai khou guangmei ganv khou, pastor chumei na lungc bammei ganv khou, kamei rui thau ding a kau pat kamei tuang latkaeng rui pastor nunc ta kaniw lungning tii kabiu e tu e, kum sa tuang cho tu tha. Khamhpui nungc kiu, tingkauh thangc aniu rui pamei de twna zaucna bammei kapumc zuanhmei nunc, tuba zang bammei nunc tingkauh peyna gut puni bam the. Ravchaptatmei Ravguangc latkaeng dinhmei pastor nunc aniu meic mpeyna meic kuam kei puni. Mei tuang message sumei ganv khou kaniw tuang lungning khou kabiu e tu e. Tabui sw tan cho tu tha, ai ravchaptat re twmei tuang lungning tei aniu khou gay tu. Ai thu rav kalum tan de. Ai thu tuba zang ba mak ge. Ai thu lungcmaanv mak ge. Ai thu howtu mak ge twmei tuang spirit tei aniu khou naina, meic ganv khat ta aniu rui zauc keyna zaucna bammei hei charyn tuang e. Meic dawmei paap ta ni Poubauhmei Ravguangc rui kuak ngam di. Lungcmaanvmei paap ta ni Poubauhmei Ravguangc rui kuak ngam di. Kummei ki karana kata gaymei de, thanmei de, ravchaptatmei de twna kakhan kamei paap, Jisu ta nganvna nang kabahmei ge, nang ravchaptat makmei de twna sa bammei Pharisee, Sadduceesmei nunc ti hei thuaklou dat pi tuang chaeng khat chanmei ge. Karana kata ningdaina bam bammei, karana kata ningkauhna bam bammei, karana kata ravchaptatmei khang kakhan bammei maansei kathuic ta zay tunlou dat khang kachaeng baihmei khat chanmei hei zaeng rui na spiritual pride tha aniu ramh thay hang kage nai. Biu makmei e twmei hei aniu tuang lungning khou Ravguangc zauzian paanna khou rui ding e twmei aniu kakhan kage nai. Sei aniu meic guayna mi tuang table khou guang ni khou Billy Graham rui na saloumei tuang latkaeng a tei pa palouna pary hei luailouna aniu communion tuang table khou guang ni khou aniu huayney cham puni. But on the cross, Jesus Christ, who was without sin, took all our sins upon himself, and he endured the judgment we deserve. The Lord's Supper points us to this great, great truth. Thank God for his love and thank him most of all for Christ's sacrifice for you. Khrista Poubauhmei rui na aniu khou guang punimei biu rapmei tuang latzan kamei rui na sing kan the. Aniu tuang khuay paap guay tei kamei rui na phungc kan the, khiu than cham thanlou ngam the. Jisu ta lwmmei paan khou rui ai ringc pan the twmei aniu ta kaluaina tiningtowna bammei hei mi tuang table hei e. Sei aniu mi tuang table khou guang nimei ganv aniu ryanrana tau sa kei kamei tuang point kathumh ta, it requires relationship, it is an act of remembrance, and it is a privilege to re-examine ourselves. Mi tuang point kathumhmei aniu kakhat lana, meic guayna khwan pana mi tuang table khou guang nimei ganv aniu meic guayna confess swna huayney cham khou, kum kani tu the ai suai karinglouna aniu tuang Holy Communion ni sinthau cham sw pre. Meic guayna ma